nona kai la ke digital la kai pena posi mobile network ke nang sora bang ke thetan khangjang lo bonda so cheng den ta constituency arlo angjok rong phara rong hawar lo network ka vedet pena jok non digital kai huchutame ningkan phokke ba phrang chiru joya sonsi thekpon long lo boda Karbiang Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghang Matha Ponsi Chingthu Langso Hawar Palong Thomadima Long Jio Tower ke Somdampen Network ke Long Aputha Karbiang Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghang Pen MAC Kache Rong Pipi Phan Halabang Soara Datum Kachero Pajerpon Socheng Thenta constituency ke Parlopon Parokwa Hithi Pen kahilo kilometer crepe hosuse Chingthu Langso Hawararat ajak dingklui pen akemanga kari mobile network nang jipu Karbiang Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghang Pen MAC Kacherong Pipi Phan Kachuningri Dunlo La Soteng Pen Jio Network Company atuma phan chingki jithan PC hadak ahawarta Jio Tower kenang sot Thetan binong lo pupen Jio Tower long thom som pidamlo Bangso Jio Network ke long aputak Chingthu Langso angjok rong phara rong arat Karbiang Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghang Pen MAC Kacherong Pipi Anparta Team Karbiang Long Karbiang Autonomous Council ke chari atuma phan Kachorolam the chepaklang po Niltum aprang pen mane la sonji pu niltum ning je thepin arong pesame non bang ke network ong de running samjin lo tima niltum la bangso non la rachari niltuma Tuliram saron tme tuning ri lo along ni lahai ikrem pia pora la phan churu pajir lo la pente niltuma MAC Kacherong Pipi along same lahai alam niltum phan angjok lapua pirthing long hawatame develop nangi pu la hai network akam ni ching kipi dun pen non network long ning arong par ha la Kacherong Pipi baido ke hai pialang li iam do bom hut stame nilitum chipaduk lo hang lo chingki lo chithan lo me chingki chithan pen stame baido seta nilitum la Jio company dom phan nang ching kipi dun si bangso dak net ka ve jaga dolang tu nang than PC company tom la dak Jio net na nang tilang awar sa ki pithek la ke li rong so nang li pen li bai li tum dang rong sum kido tum le ke chini gali la se la BJP sarkar do bo tim Karbiang long Tuliram ke hai pen cheng lo pu ni tuma non ke MAC lo ni tum MAC Kacherong Pipi arang li tum aphani li tum meeting along stame kwan ni chuneng ri pon lo rap pen stame rat kan stami ni tum bang kep bang trip pola son chilang stami tawara puthak lam ning ji vek ning ji polong tina program stami nan tum thidong pe sangkang long stami ning ji pon bom lo chithan pon bom lo baido tum han stami pachini pon bom lo hala mondol han stami pachini lo mondol sum stami hala CM atum han nak pachini pilo Soteng Dhenda constituency ke parlo ke pap hidun hobadim angjok rong phara rong angjok lalunga rong hidiso sikari berong along labangson mobile network archok long thom kasilam pipon theka puthak Hawara datum ningarong CPC alang nituma phan Kachero Pajirpon lok pen ke ekdam ningarong lo athima don rap jirpo jirpi tama tame chingkilong lo athima aprang ke natung ke inglong penak le pu pen ekipu tot pen atu olah di network ave tawar ave pen ekipu tot atu lo wan seme non bagi network long lok pen penangan jirpo tame wah churu lo natuma cepadu pot Son selang lituma kanang sot nai mobile network lapen karen mate mir hinga bangke longlo asinona madalang lituma kisunga bangke towar lapen kichuna langa bangta prabjen pen nang pipon polote thedung ake joy ki dopo lapen paprang dun unpo puta hadagar padatung nang pachini dun Dokmuka pen sem singing ti Karbiang Long Live